vaata, et sa pärast punastama ei pea. Ja läks nüüd Karl Brent-Premet. 255 sõideti hette eelmise sõite poolt. Lauri Treima näitas. Ehk see on selline Audi BMW legendaarne vastasseis. Näe, aga mis sa teed? Oled stardis, vajutad pedaali põhja ja ootad, et lõpp tuleks. Ja siis vaatad, et vastan veel kiirem. Kohe kuuleme. Nüüd siis kaks B-klassi diislit. Rando Tuiski ja Eva Rohtla. Mõlemad sõitsid ka 248 esimeses voorus. Ja Karl Brent jääb 248 juurde, nii et ei tuld sealt midagi.